ورحمة الله وبركاته. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн рузба къобалдойла, вайн Ӏамал-Ӏибадаташ Дала къобалдойла вайгара. Эхартан кечам бан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Иштта, жоьжахатех лаьцна цхьацца белхаш билгалдохуш, охьадохуш дара вай. Тахана вай хьахор ду жоьжахатин неӀаршех лаьцна. АллахӀ Дала жоьжахатинах лардойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и жоьжахати муха ю, цу чохь долуш долу дерриге а хьал вайна билгалдина. Цуьнан неӀарш а билгалйина. Цу чу богӀуш хила болуш болчу нехан, уьш чу бигар, уьш тӀеэцар, уьш сийсазбар, царна гӀаймеш догӀар, уьш заьӀнаш дӀабехкар, тӀаккха царна хиндолуш долу ирча Ӏазабаш ша дерриге а Къуръан чохь, суннат чохь а Дала вайна билгалдина. ХӀунда бусалбачу нахана цунах хьехам хилийтархьама, бусалбачу нахана цунах кхерам хилийтархьама, цунах ларбала бусалба наха къахьегархьама. Мелла а цхьа долу хьал билгалдаьккхина вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу ялсаманенна неӀарш ю, вай тӀаьхьарлечу дакъангахь ялсамане юьйцур ю, иншааллахӀ, дукха ца Ӏаш тӀекхочур ду вай. Оцу ялсаманен шен неӀарш ю, яккхий неӀарш ю цуьнан. Оцу ялсаманен неӀаршкахула баккхий буьйш, кхаьъне болуш, шайн яхьаш къегина болуш, бутт санна къегина шайн яхьаш йолуша, вовшех кхаьънаш богӀуша, самукъадаьлла, шайна юкъахь цхьа а мостагӀалла а доцуш, цхьа а къийсамаш а боцуш, цхьа а лакхара-лахара а доцуша, цхьа вежарий а болуша, иштта ялсаманен чу гӀур бу ялсаман охӀлан берш. Малайкаташ шайн кхаьънаш а богӀуш, марша догӀийла шу. Тахана шаьш динчун, дуьнен чохь шаьш долчу хенахь динчун бекхам бу шуна таханлениг бохуша, шайна кхаьънаш а богӀуша, шайга саламаш а луша, ялсаманен чу гӀур бу уьш. Оцу баргӀий неӀарехула, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Иштта оцу ялсаманен неӀарш хиларе терра, хӀора, тӀаккха оцу ялсаманен неӀаре шен Ӏибадат динарш гӀур бу, марханаш кхобуш хилларш Райян ялсаманен неӀарехула гӀур бу, иштта кхиберш кхечухьа гӀур бу. ХӀоранна шен-шен а, тӀаккха оцу деза Ӏибадаташ динарш оцу неӀарехула чу гӀур болуш шайн цхьаберш хир бу, оцу баргӀий неӀарх шена лууш неӀарехула чу боьдуш хир бу. АллахӀ Дала царах дойла вай. ХӀунда аьлча марханаш цара кхаьбна, кхидерг цара дина, тахӀажжуд ламаз цара дина, кхидерг цара дина, берриг белхаш шайга хьагулбелларш, иза ша, оцу бархӀ неӀарех шена лууш неӀарехула чу гӀур ву иза. Иштта изза хьал ду жоьжахатен чу гӀур болчеран. Иза уьш гӀур бу, оцу жоьжахатен неӀарш ю, оцу неӀаршкахула чу гӀур бу уьш. Делахь церан яхьаш хир яц хьуна, кхаьъне хир яц хьуна, вовшех кхаьънаш богӀуш хир бац хьуна уьш, вовшех баккхий буьйш, вовшех тӀетийжаш, тӀаккха иштта а хир бац хьуна уьш. Делахь церан яхьаш хир ю хьуна, кхоьлина хир ю церан яхьаш. Бодане хир ю, бос дӀабаьлла хир бу церан тӀера. Дегнаш доьхна хир бу уьш, вовшах неӀалташ олуш хир бу уьш. Вовшах неӀалташ бохуша, вовшах лелуьйша, иштта жоьжахатен чу буьгур бу уьш, лохкур бу уьш, Ӏуьнкурнех жоьжахатен чу а кхуьйсур бу уьш. Иштта маьхьарий хьехарций а, шайн дакъазалла бохуш хила долуш долу оцу маьхьаршца иштта жоьжахатен чу а кхуьйсур бу уьш, цу чохь богур бу уьш. АллахӀ Дала оцу жоьжахатех лардойла вай. Маса неӀ ю те жоьжахатин аьлчи, цуьнан ворхӀ неӀ хилар билгалдина вайна. «للنار سبعة أبواب يدخل أهلها منها». Оцуьнан ворхӀ неӀ ю, оцу жоьжахатин чу боьдуш, оцу ворхӀ неӀарехула чу гӀур бу уьш аьлла. ВорхӀ неӀ ю цуьнан, хӀунда аьлча жоьжахатин чу гӀур берш дуккха а хир болу дела. ХӀора неӀаре а шен къа дина хила болуш болу нах хир бу оцу неӀарехула чу боьлхуш. ХӀара къа динарш оцу неӀарехула чу боьлхуш хир бу, кхин къа динарш иштта гӀур бу, нахана зуламаш динарш кхечу агӀор гӀур бу. Иштта оцу неӀарш шай-шай неӀарш шай, шаьш летийна долуш долу къинош, шаьш дуьнен чохь дина хила долуш долу зуламаш, харцонашка хьаьжжина, шайн неӀарехула чу гӀур бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وإن جهنم لموعدهم أجمعين». Баккъала а, и жоьжахати ю шуна цаьрга хьоьжуш ерг. Оцу кефарший цаьрга хьоьжуш, царна ваӀда дина Дала, уьш куфралли тӀехь уьш дӀакхалхахь, уьш шайна чу гӀур бу аьлла хила йолуш жоьжахати ю хьуна цаьрга хьоьжуш, иштта жоьжахати ю иза, «لها سبعة أبواب», шен а ворхӀ неӀ йолуш. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахьагӀий жоьжахатин ворхӀ неӀ хилар. لكل باب منهم جزء مقسوم, хӀора неӀарехула шен шай къадина хила болуш болу нах шен барам хир бу, шайн къастам бина билгалбаьхна, хӀора неӀарна шен нах хир бу жоьжахатин чу боьлхуш. وعندما يرد الكفار النار تفتح أبوابها. ТӀаккха и неӀаре уьш схьабалийначу хенахь, жоьжахатин чу боьлхуш, жоьжахатин неӀаре схьабалийначу хенахь, уьш неӀаре кхаьччу хенахь бен, жоьжахатин неӀарш хьайоьлур яц царна. ТӀаккха неӀарш хьайиллина чу ур бу уьш, тӀаккха тӀаьххье неӀарш дӀа а чӀогӀур ю царна, цу чохь даиманна и кафираш жоьжахатин чохь богур бу хьуна. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Керстаналли тӀехь дӀакхелхина берш уьш лаьхкина балор бу хьуна жоьжахатин чу тобанашкахь. Тобанашкахь хьабалор бу уьш, дукха хир бу уьш. حتى إذا جاءوها, уьш жоьжахатин неӀаре аьлла хьа ма кхаьччинехь, فتحت أبوابها, тӀаккха царна неӀарш хьайоьллур ю хьуна. НеӀарш хьайиллина а хир яц царна, хӀунда аьлча жоьжахатин чуьра йовхо ара ца ялийта, цхьаъ шозлагӀа делахь, церан лерам ца бар ду иза. وقال لهم خزنتها, и жоьжахатин чу баьхкичи, и жоьжахати ларъеш долчу малайкаташа эр ду цаьрга бехк боккхуш. Бехк боккхуш эр ду цаьрга: ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. Ой, жоьжахатин чу дахкарца дакъаза девлла-кх шу. Ва шуьга пайхамарш ца баьхкинера? Шуьга жоьжахатинца кхерам луш берш ца баьхкинера? Шуна кхерам ца белира? Жоьжахатинца кхерам ца белира шуна аьлла, эца малайкаташа бехк боккхур бу. Вукхеран а кхин ала харцдерг дийца агӀо хир бац, цара эр ду: бакъ ду, баьхкира тхоьга. Кхерамаш луш болу пайхамарш баьхкира. Кхерамаш белира тхуна. Куфралли тӀехь кхелхинарг дакъаза верг хилар, Дела цхьаъ варе кхойкхуш, кхерамаш баьхкира тхуна. Делахь а, хӀинца тхо тиллар чу а эгга галдевлла, тхо хӀинца Делан Ӏазаб хьакъ хилла-кх хӀора кафир волуш а веллачунна аьлла, цара и эр ду-кх. Дакъазаллица иштта дуьхьал эца малайкашна жоп лур ду цара. ТӀаккха цаьрга эр ду-кх, неӀаре хьагулбина болуш, цаьрга эр ду тӀаккха: ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. ХӀай керстаналли тӀехь дӀакхелхина болуш болу кафираш! ХӀинца хӀо неӀарш чу гӀо, жоьжахатин чу гӀо, даиманна хир ду шу цу чохь аьлла. فبئس مثوى المتكبرين, Далла Ӏибадат дар тӀеберзарх куралла йина хилла болчеран берза меттиг ма ирча ю-кх тахана, шу берза меттиг, шу дирзина меттиг, жоьжахате ма ирча меттиг ю-кх хӀара аьлла, иштта уьш жоьжахатин чу гӀур бу. ТӀаккха жоьжахатин неӀарш, уьш муха хир ю те аьлча, жоьжахати ша иштта я иштта яьржина ю те иза, я тӀекӀ-тӀекӀал ю те иза аьлча, жоьжахатин тӀекӀ-тӀекӀал хир хилар иза билгалдина вайна. أبواب النار متطابقة بعضها فوق بعض. Эца жоьжахатин неӀарш тӀекӀ-тӀекӀал хир ю. И бохург ду, жоьжахати цхьаъ хӀара, цул тӀехула, цул тӀехула иштта хьала хир ю уьш. Хьалийс, Дела реза хила цунна, цо ма-аллара, жоьжахатин ворхӀ неӀ ю аьлла цо, и хӀора неӀарш вукхунна тӀехула йолуш, тӀекӀ-тӀекӀал хир ю иза аьлла. فيمتلئ الأول, дуьххьара хьалхарниг юзур ю, цул тӀаьхьа шолгӀаниг юзур ю, цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг юзур, иштта кхидӀа ерриге а, и массо а неӀарш и жоьжахатин, ворхӀе жоьжахати неӀарш чу а белхуш, шаьш дина хила долчу зуламашка хьаьжна, шаьш лелийна хила йолчу боьхалле хьаьжна, хӀора шен неӀаро чу гӀур ву элира кхо. Иштта хьала юзур ю и жоьжахати аьлла. Кхечу Ӏеламнаха боху, оцунна ворхӀ неӀ ю аьлла, вай до хьалха дагардира жоьжахатин цӀераш. Оцу ворхӀ неӀарх хьалхара неӀ, и бохург ду хьуна аьлча, и хьалхара жоьжахати дакъа, иза жахӀаннам ю хьуна, цу тӀехулахь лаза ю хьуна, цу тӀехулахь хьутӀама ю хьуна, цу тӀехулахь ас-СаӀир ю хьуна, цу тӀехулахь сакъар ю хьуна, цу тӀехулахь жахӀим ю хьуна, цу тӀехулахь хӀавия ю хьуна аьлла. Иштта тӀекӀ-тӀекӀал хир ю аьлла, и жоьжахати, АллахӀ Дала Ӏалашдойла-кх вай цунах. ДӀакъевлина хир ю церан неӀарш, къа дина хила болуш болу нах. Оцу дакъаза бевлла хила болуш болу нах шен чу бахккалц дӀакъевлина латтор ю, хӀунда аьлча мелла а уьш суьйсазбеш, церан лерам ца беш, тӀаккха и жоьжахатин йовхо царна мелла а йовха хилийтархьама, Дала и неӀарш, уьш неӀаре бахккалц жоьжахатин цхьа а неӀ схьайоьллуьйтур яц. ТӀаккха уьш тӀе ма-баьхкинехь, тӀаккха дӀайоьллур ю царна. «فهؤلاء أصحاب الشمال», тӀаккха и аро агӀо шайна шайга тептар хьаделла берш, уьш муьлш бу аьлча, шайн дуьхьал тептарш хьалучу шайн аро агӀо тептар, шайн букъ тӀехь шайн тептарш хьаделлаш бу уьш, уьзуш а, уьш тӀе неӀаршкахула чу а бевр бу уьш, дакъаза бевр бу уьш, «وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال», боху Дала Къуръан чохь. И аро агӀо дай аьлча, шайн аро агӀор, и букъ тӀехь шайн тептар хьаделлаш уьш муьлш бу хаьий хьуна, уьш мича хир бу хаьий хьуна, церан хьал хӀун ду хаьий хьуна къематдийнахь аьлча, Дала тӀаккха ша жоп ло цунна: «في سموم وحميم». Эцца самумангахь хир бу уьш, хьамимангахь хир бу уьш аьлча, цига лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вагочу махехь хир бу уьш, царна хьокхуш хир бу мох, вагош мох хир бу иза, тӀех бовгӀа болуш. ТӀаккха хьамим аьлча, цӀе дина аьлча, кхин дохдан агӀо боцуш хила долуш долу довха хи, кхин дохадалур доцуш, кхихкина долуш долу хи. И хи хир ду царна тӀедуттуш, и молуш хир бу уьш. «وظل من يحموم», ша а цхьа а ӀиндагӀ ца деш хила долуш долу, тӀаккха ӀиндагӀехь хир бу уьш бохург ду. И хӀун ӀиндагӀ ду баха Ӏеламнаха, и чохь дукха йогуш, цо хьаллатийна хила болуш бу кӀурз буй, Ӏаржо юй, и, эца кӀурнах ӀиндагӀ дина хир ду цу чохь. Амма и ӀиндагӀ дац, тахана хьо малханна дӀалечкъош, тӀаккха хьуна шело луш хила долуш ӀиндагӀ дац иза. «لا بارد ولا كريم», цундела Дала боху, иштта ӀиндагӀ ду иза, шийла а доцуш, я томе а доцуш. Шийла а дац иза, я хьан дегӀан цхьа а там беш хьуна, цхьа а гӀо деш дац иза. Амма муххале а тӀаьхьаоькхуш, жоьжахатин цӀе а ю хьуна, жоьжахатин цӀерах хьабуьйлуш хила болуш болу бовла мох бу хьуна, бӀаьрзавелла, хьагвеллачу хенахь молуш, кхихкина, кхин чӀогӀа кхехкийш йоцуш хи а ду хьуна, иштта бес-бесара Ӏазабаш хир ду цу чохь, сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай жоьжахатинах. Иштта дӀакъевлина хир ю и жоьжахатин неӀарш, уьш керста нах а, я жоьжахатин чу боьду нах тӀе бахкалц. ТӀаккха уьш тӀебаьхкинчу хенахь, тӀаккха дӀа а йиллина, и жоьжахатин чу кхуьйсур бу. أما في الدنيا, амма къематде хӀотталц адам дуьнен чохь дехачу замангахь, эцу жоьжахатин неӀарш, уьзуш дӀакъевлина яц, уьш йиллина лаьтташ ю уьш, уьш дӀачӀогӀу, мархи баттахь дӀачӀогӀу уьш. Дала вай бинчу къинхетамах мархи баттахь дӀачӀогӀуш ю уьш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «إذا جاء رمضان», Рамадан бутт, мархи бутт аьлла, хьан тӀе ма беънехь, «فتحت أبواب الجنة», ялсаман неӀарш хьайоьллу хьуна, Дала шен къинхетам сов боккху бусалбачу нахах, «وغلقت أبواب النار», жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀу хьуна, «وصفدت الشياطين», шайтӀанаш дӀадоьхку хьуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма эхартахь керста нах хьабахкале а, уьш лераме бацарна, церан лерам ца беш неӀарш дӀачӀогӀур ю церан. Амма дуьнен чохь мархи баттахь дӀачӀогӀур ю уьш, вуьшта хьайиллина хир ю уьш аьлла. «كل باب لأهل عمل». И жоьжахатин неӀ хӀора а ша дина долуш долу зуламан, шен зуламанашка хьаьжжа хӀора а шен неӀаре чу гӀур ву. Ялсаманин неӀарш хӀора шен Ӏамале хьаьжжина, шен неӀаре чу гӀург ма-хиллара, вай хьалха ма-аллара, масалан, Делан дин айба гӀерташ къахьегна хила волуш волниг гӀазотехь кхеллина шайн неӀаре чу гӀур бу, марханаш кхаьбна шайн район неӀаре чу гӀур бу, иза хьал хир ду, тӀаккха жоьжахатин чу боьдучерий а, шаьш дуьнен чохь дина хила долуш долу зуламанаш шайн боьхаллашка хьаьжжина, шай-шай неӀарш хир ю церан, эцу неӀаре чу а гӀур бу уьш. النار دائمة الاشتعال, и жоьжахатин цӀе даимана а йогуш ю иза, дӀайовш яц иза, я гӀеллуш яц иза. Даимана йогуш, шен йовхонгахь лаьтташ ма ю хьуна иза. Цу чу баханаш, цу чу гӀур берш, уьш даиманна доккхачу Ӏазапехь хир бу уьш. Даиманна а Деле орца доьхуш, шаьш чуьра арадахахьара бохуш доьхуш хир бу уьш, делахь а орца догӀур дац цаьрга. Жоьжахатинах кӀелхьарбовла меттиг хир яц церан, хӀаллакьхир бу уьш. ХӀунда хӀаллакьхир бу уьш? Дуьнен чохь болчу хенахь шаьш куфралла дар бахьана долуш, дуьнен чохь болчу хенахь шайн дегӀан ламаш хьалха а баьхна, Делан омранаш Ӏадда а дитина, Делан дозанаш Ӏадда а дитина, шайн ма-товва уьш дӀалелла дела. ХӀун ю те жоьжахатин чохь йогург аьлча, и жоьжахати оццул ша йовха йоллушехь, даиманна а мелла а сов юьйлуш йоллушехь, цу чохь йогуш хир ю хьуна, цхьадолу белхаш догуш хир ду хьуна цу чохь. الأحجار والفجرة الكفار هم وقود النار. ХӀун ю цу чу йогург аьлча, адамо а шайна Ӏибадат дина хила йолуш йолу жаӀарш, тӀулгаш а, уьзуш хир ду цу чохь догуш а, къа дина хила болуш болу нах, кафираш, кестий а болуш, къа дина хила болуш болу нах а, уьзуш а, жоьжахатин ягорг хир ю аьлла. Даимана а жоьжахати, тӀаккха цаьрца йогуш лаьттар ю иза. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш кӀелхьардаха жоьжахатенах. Иштта жоьжахати ю иза, «وقودها الناس والحجارة», шен чохь дуккха нах багор болуш, богург шен чохь нах хир болуш, тӀулгаш хир долуш аьлла. Кхечу аятангахь: «فاتقوا النار», жоьжахатех ларло, жоьжахатин ца даха бахьанаш леладе, «التي وقودها الناس والحجارة», шен чохь ягориг а адам а, тӀулгаш а хин йолу, «أعدت للكافرين», и жоьжахати ю иза, керста нахана кечйина ю и жоьжахати аьлла. Боккха кхерам бу оцу аяташкахь, хӀай бусалба вежарий, хӀунда аьлча и жоьжахати ю хьуна, цхьаболчу наха летта лаьттар ю иза, оцу жоьжахатенца даимана а оцу Ӏазабагахь хир бу уьш. Богур бу уьш, амма цкъа а кхелхар бац уьш, цкъа а цул тӀаьхьа мел дукха Ӏазабаш, даккхий Ӏазабаш даларх, даимана а богуш лаьттар бу уьш. Иштта тӀулгаш хир ду цу чохь, адамаша шайн Деле бу бохуш лаьцна хила болуш болу жаӀарша, тӀулгаша, уьш йогур ю хьуна, уьш муха хир ю хьуна аьлча, кибрит санна йогуш лаьттар ю уьш, вай синник буьххьа долуш долу саьнгал олу цунах, сера, чӀогӀа йогуш хӀума ю-кх иза. ЧӀогӀа и температура лакхара хьалайолуш, чӀогӀа йогуш хӀума иза. И санна, тӀаккха йогур ю, и жаӀарш йогур ю, цу чохь чу баханаш богур бу. Иштта кхин а дуккха а догуш хила долуш долу тӀулгаш хир ду цу чохь аьлла, иза билгалдина. «إنكم وما تعبدون من دون الله». Керста нахе Дала боху тӀаккха: шу, баккъала шу, аш шайна Ӏибадат динарш а, жаӀарш а, «حصب جهنم أنتم لها واردون». Жоьжахатин ягорг ю шуна, оцу чохь догур ду шу шай, шаьш Деле бина лаьцна хила долуш долу шайн тӀулгаш, шайн жаӀарш санна. Оцу жоьжахатин чу гӀур ду шу. «لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها», тӀаккха эр ду цаьрга, жоьжахатин чу бахчи, шаьш шайн делаш санна жоьжахатин чу бахчи, шаьш Деле бина лаьцна хила йолуш йолу хӀумаш санна. ХӀорш Деле балахьара, хӀорш жоьжахатин чу а гӀур ма бацара. ХӀорш Деле балахьара, аша хӀокхарна Ӏибадат ма динера, хӀокхара тахана шу жоьжахатин чу дахкийтина а хир ма дацара. «وكل فيها خالدون». ХӀинца аша шайна Ӏибадат дина хила йолуш йолу, и шу Деле а, аша ю бохуш йолу. Шу а даиманна а хӀокху жоьжахатин чохь хир ду шу аьлла. «لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون». Хала садеӀарш хир ду церан цу чохь. Адам а дукха Ӏазаб тӀех сов даьлча, иза дегӀо доьӀуш хила долуш, хала доьӀуш хила долуш долу са, иза даиманна и садеӀар хир ду церан цу чохь. Дала Ӏалашдойла вай оцу жоьжахатенах. И жаӀарш, оцу адамо шайна Ӏибадат дина хила йолуш йолу и идолаш, уьш хӀунда йогур ю те цу чохь? Уьш чохь са долуш хӀумаш ма яц. ТӀаккха уьш ягар хӀун маьӀна ду те? Цхьа тӀулг бу иза, я цхьа жаӀар ю иза, я цхьа дечиг ю иза. МаьӀна хӀун ду те цуьнан аьлча, Дала и цара шайна Ӏибадат дина хила йолуш йолу и хӀумаш жоьжахатин чу йогӀуьйтур ю хьуна, царна Ӏазап ло маьӀненгахь йогӀуьйтуш яц уьш, хӀунда аьлча дечиг ю, тӀулг бу. Амма оцу чу бахана хила болуш болчу нахана хӀорш вай Деле бина лаьцнарш. Хьовсийша, вай санна жоьжахатин чохь богуш бу кхуш, уьш Деле ца хилла кхуш бохуша, иза, уьш Деле ца хилара, оцу чу бахана, царна Ӏибадат дина жоьжахати чу баханчарна гайтархьама, уьш кхин шайн дакъазаллехь сов бахархьама а, тӀаккха ягор йолуш ю а цара шайна Ӏибадат динарш. ТӀаккха шаьш дуьнен чохь Деле бу бохуш, я Далла гергахь хӀокхара тхуна шапаӀат дина, тхо жоьжахатин кӀелхьардохур ду бохуш, хӀорш теша а теша, дика гӀо церан карахь ду моьттуш, цаьрга дегӀа а доьхуш, хӀокхара Деле бина лаьцна хила йолуш йолу хӀумаш, уьш шайн царний жоьжахатин чохь йогуш гичи, кхин чӀогӀа дакъазаллехь совбевр бу уьш боху. Цундела жоьжахатин чу баханарш кхин шайн дакъазаллехь совбахархьама, тӀаккха уьш Деле ца хилар царна билгалдоккхуш йогур ю и жаӀарш а, и кхин ерг а. Амма тӀаккха цхьа хаттар кхолла тарло, Ӏийса пайхамарна Ӏибадат деш бу цхьа нах, Ӏийса пайхамар хӀун бехк бу тӀаккха? Пайхамар ву иза, Далла дукха везаш пайхамар ву иза. Иштта малайкаташ ду, тӀаккха кхин а Делан дика лайш бу, нах шаьш Деле бина лаьцна, шайга карахь дикий гӀо ду моьттуш, цаьрга кхойкхуш, церан хӀун бехк бу, уьш гӀур буй те жоьжахати чу? ХӀан-хӀа. Уьш Делан цӀена лайш бу уьш, уьш жоьжахатин гене а богӀур бу, уьш ялсаманин охӀлан хир бу уьш. Цундела эццахь къастам бан беза цунах. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатенах лардойла-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга омра дина Шена муьтӀахь хилар. Цо вайна кхерам а белла, Шена Ӏеса довлар кхерам а белла Цо, Шена муьтӀахь хиллачарна, иза ша дуьнен чохь ирсе бахар, беркате бахар, иза а делла Дала, кхана долчу къематдийнахь царна ялсамане лур ю аьлла, ваӀда а йина сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта ваӀда йина сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏеса хилла болчарна жоьжахатенца. Царна билгал дина Цо жоьжахатен чохь долуш долу хьал, Шен сийлахь долуш долу Къуръан чохь а, иштта Шен элчанийн маттехула а, и жоьжахатин массо а хьал билгал дина, уьш а цунах ларбалийтархьама, и жоьжахати моццул ю, къорга ю, иза а билгал дина хьуна. Дуьнен чохь вай ягош хила йолуш йолу цӀе, Дала иза хӀо дуьнен чохь иштта и цӀе вайна оьшуш хилар, цӀере вай хьашт хилар, и Дала и хӀо дуьнен чохь и цӀе хилийтар бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, эхартахь до жоьжахатен чохь йолуш йолу цӀе, цуьнах хӀо дуьнен чохь вай ягош йолу цӀерах вайна хьехам хилийтархьама. Жоьжахатин цӀерах цхьа дакъа, цхьа кӀеззиг дакъа ду дуьнен чохь адамо хьаллатош хила йолуш йолу цӀе. Мел лакхара температура, мел лакха цо хьалаяккхахь а, цуьнах 70-гӀа дакъа а бен да дац адамо хьаладоккхуш дерг. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. Аша дуьнен чохь шаьш латош хила йолуш йолу цӀе боху. Аша латийна ма яц иза боху. И латош хила йолуш йолу дечиг, хӀинца ма кхечу хӀуманца латайо вай, делахь дуьххьара дечиг вовшах а хьокхуш латош яра иза. ТӀаккха эцна шен билггал дечиг хила езаш яра. И дечиг кхоьллинарг ша ма ву боху. Эцинца шуьга и цӀе латийтира ша. Ша и цӀе шуна елира хьуна, эцу эхартахь жоьжахатен чохь йолуш йолу цӀерах шуна хьехам хилийтархьама. Шуна и жоьжахатин цӀе а дагаяийтархьама. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь адамо латош хила йолуш йолу цӀе, мел лакха цо хьалайоккхийра цо иза, иза 70-гӀа дакъа бен дац шуна, тӀаккха жоьжахатин йовхонах, 70-гӀа дакъа ду иза. Асхьабаша элира тӀаккха: «Валлахи, хӀай Делан элча, إن كانت لكافية, дуьнен чохь йолуш йолу цӀе ма кхачам болуш яра, оццул сов ца яьлчи, ма йоккха ю-кх и цӀе, ма хала ю-кх и цӀе», аьлчи, элчано юха а элира: «Бакъ ду иза, хӀетте а жоьжахатин цӀе а, кхин а, тӀаккха 69-зза сов яьккхина ю хьуна», аьлла. Цундела иштта хьал ду и жоьжахатин хьал. أصحاب الشمال, шайна аро агӀо шайн тептар хьалун дерш. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. Дала Къуръан чохь хьабоху, хьалхо хьахади вара аята, шайн аро агӀо шайн тептар хьалун дерш. Вай хьалха хьехийра, хӀоранге а шен тептар хьалур хилар. Вай хӀоранге а шен-шен тептар хьалур долуш ду. И тептар, цуьнан автор хьо ву. Ахь динарг, ахь аьлларг, ахь ца динарг, ахь дан дезаш дитинарг, ша дерриге дӀаяздеш хьо ву. Цундела цхьаболу Ӏеламнаха олу, хӀора ву а книга яздеш ву дуьнен чу веана волу. ХӀора ву а цхьа тептар яздеш ву. Цундела шен тептар кхана Ӏуьйранна шен схьакховдор дуй хууш. Цу чохь шена диканиг хилла ахь, тахана дуьнен чу къахьега деза, шен тептар бехдан ца деза. Мелла диканашкахь соввала хьажа веза. И тептар хьакховдор ду, ва хьалха ма хьехадара, бӀе агӀо кховдийнарш декъала хир бу, амма аьрру агӀо хьакховдийнарш, цхьаболчеран кхин уьш сийсазбеш букъ тӀехьа кховдор ду, уьш дакъазбевлларш хир бу, царах асхьабу шимали олу. Аьрру агӀор шайна шайн тептарш хьаделларш. Асхьабу шималш бу уьш. Уьш милаш бу хаьий хьуна боху Дала. ТӀаккха ша жоп луш боху цо, уьш дакъазбевлларш бу хьуна уьш, эцу эхартахь уьш хир бу хьуна жоьжахатен чохь доккхачу Ӏазапехь хир бу хьуна уьш. Жоьжахатено хьахьоькхуш хила болуш болу, тӀех кхехкаш йохъелла хила йолуш, жоьжахатенна бовгӀа мох шайна тӀе бетташ, довха кхихкина хи шайна тӀехьийнош, и мелош хир бу хьуна уьш. Иштта ӀиндагӀ хир ду цу чохь, хьуна цхьана а агӀора хьан дегӀана ТӀаккха я ӀиндагӀ ца деш, я шело ца луш, муххале а, ша а, тӀех кхехкаш, тӀех йогуш йолуша, шен чохь болуш болу къурнах а хӀоттаделла, иштта, ӀиндагӀ хир дац иза, бода хир бу иза, иштта эцу хьолехь хир бу уьш аьлла. Уьш бу уьш, аьрру агӀо дай а, дуьнен чохь бакъонна тӀе дӀабирзинарш бара уьш. Уьш шайн тептар царна дӀа а кховдор ду, иза уьш эцу дийнахь иштта декъаза бевр бу уьш. Уьш хир бу хьуна доккхачу Ӏазапехь хир бу уьш, иштта Ӏазап ду иза, кхечу меттигехь хьахийна, вай дилхина, вайна хӀинца тӀехьаьжча са гахь а, амма тахана йолуш йолу, тӀаккха, хӀуманна чу гӀуло хьаьжча, даккхий Ӏуьргаш ду вай дилхина чохь, Ӏуьргаш долуша, тӀаккха чу-чуьра, тӀаккха, воздух, шен хӀаваъ, шен тӀе а узуш, ахь тӀе даьтта хьаькхча, и даьтта дӀа а худуш, шен хийронаш ю цуьнан. Эцу хийронаш чу гӀулу тӀаьхьа, тӀаккха шена, Ӏазап кхачийто долуш йолу жоьжахатин чохь хир бу уьш. Царна мила вар ду а, уьш бӀаьрзбеллачу хенахь, цара Деле хи доьхур ду, шаьш хьагделла, шайн хило аьлла, тӀаккха царна и тӀех кхин кхехка йиш йоцуш, кхехкаш хила долуш долу хи мила вар ду церан. Церан чоьраша, тӀаккха эцу хино тӀех йовха йолуша, тӀаккха лалийна дӀайовхур ю церан. Делахь а лийр буй уьш аьлча, хӀан-хӀа, лийр бац уьш, Дала юха ву а, шаьш ма-хиллара, шайн хьоле дӀанисбалуьйтур бу уьш. Иштта даимана эцу Ӏазапехь хир бу декъаза бевлларш. Дала Ӏалашдойла вай, жоьжахатинах декъаза довларх. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هيه نار حامية, боху цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шайн тептарш дайделла, шайн терзанаш дайделла, шайн дика Ӏамал, Ӏибадат ца хиларна, къинош дукха хиларна шаьш декъаза бевлларш, шайн беза меттиг хӀавия ю шуна баха. ХӀавия хӀун ю хаьий хьуна аьлча, тӀех чӀогӀа кхехкаш хила йолуш йолу, тӀех чӀогӀа йовха йолуш йолу жоьжахате ю иза баха. Иштта оцу аятанга хьахийра цу чохь долуш долу ӀиндагӀ. И ӀиндагӀ хӀун ӀиндагӀ ду хьуна аьлча, дуьнен чохь ӀиндагӀ кӀелваьллачу хенахь, малхо йовхонах жима паргӀато хуьлу хьуна, жима шалло хьо, метта вогӀу хьо. БӀаьргаш а ца доӀу хьан, дегӀо а ца доӀу хьан. Делахь а жоьжахатин чохь Дала хьахийна хила долуш долу ӀиндагӀ, дуьнен чуьра ӀиндагӀ санна хир дац иза. И ӀиндагӀ хир ду хьуна, и стаг кхий тӀе бӀаьрзавеш, и сийсазвеш, кхий и боданашка вуьгуш, кхий чӀогӀа и декъаза воккхуш ӀиндагӀ хир ду иза, хӀунда аьлча и жоьжахатин тӀех йохъелла, цунна хьакхетта хила йолуш йолу Ӏа, и тӀех йогуш хила йолуш йолу, цунна хьакхетта хила болу, цунна хьабаьлла хила болуш болу кӀура а, и ший цхьаьний кхетта, цо хӀоттийна ӀиндагӀ хир ду иза аьлла. Дала Ӏалашдойла вай жоьжахатенах. Даиманна а йогуш ю и жоьжахати а, цкъа а дӀайовш яц иза, сов ялар доцург. «فذوقوا», аьлла, чу баханчаьрга ала а эр ду-кх, хӀинца хӀара жоьжахатин Ӏазап Ӏовшийлаш, «فلن نزيدكم إلا عذابا». Ӏазап даларехь бен, тӀаккха сов догӀур дац. Даиманна Ӏазабангахь сов догӀур ду шу аьлла. И жоьжахати, цундела даиманна марсхуьлуш лаьттар ю царна. Дуьнен чохь гуттар а бӀаьста вайн цхьа чӀогӀа йохъеллачу хенахь, Ӏай гуттар а цхьа чӀогӀа шело иккхинчу хенахь, иза и тӀех йовхо хьаэккхар дуьнен чу, и тӀех шело схьаэккхар, иза жоьжахатино аратоьхна хила йолуш Ӏа хилар, иза вайн билгалдина вайна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла: «إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة، فإن شدة الحر من فيح جهنم». Иштта йовхо тӀех чӀагӀъеллачу хенахь, иштта делкъа ламазан йовхонна, иза цхьа жиммалц делкъа ламаза арабовла, иштта схьабовла, царна хала долу дела, жимма малха йовхо дӀаяллалц тӀаьхьататта магийна царна, тӀех йовхо йолчу хенахь. ТӀаккха Элчано боху, и жоьжахатин йовхо, эцу хенахь, и дуьнен чу хьакхетта гучуяьлла хила йолуш йолу тӀех йовхо, жоьжахатино цуьнан садеӀарх ю шуна иза аьлла. Жоьжахатино балхам бинера сийлахь волчу АллахӀ Деле. Цо элира, жоьжахатино боху, Элчан къамел ду хӀара: «Ай сан Дела, أكل بعضي بعضا». Шен цхьаерг вовшах юуш ю-кх ша, тӀех йовхо йолуш, вовшах хӀаллакъеш ю ша, аьллачу хенахь, АллахӀ Дала шозза шен чуьра хӀаваъ аратоха эр ду-кх цунна, шозза садаккха бакъо елира цунна боху. Ӏай цхьа садаккха а, бӀаьста цхьа садаккха а. БӀаьста цо даьккхина хила долуш долу цхьа са, и шен йовхо йолуша, цо даьккхина хила долуш долу са, эца дуьнен чу йовхо еанчу хенахь, и йовхо хӀетахь жоьжахатино аратоьхна хила йолуш йолу йовхо бахьана долуша, еана ю шуна, иштта Ӏай гуттар а цхьа шело иккхинчу хенахь, жоьжахатино Ӏай аратоьхна хила долуш долу, иза садаккхар ду шуна аьлла. Цундела жоьжахатин чохь Ӏазап бан шин кепара хилар билгалдоккху, тӀаьхьа вай билгалдийр ду. ТӀех шелонций Ӏазап хир ду цу чохь, тӀех йовхонца а Ӏазап хир ду цу чохь. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатех лардойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Оцу ялсаманин кечам бан АллахӀ Дала тавфикъ лойла. Ассаламу Ӏалайкум.